s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelhan ullu, awi rwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tripli passi aminu, anef ad tt-ixelleṣ kuku, d apuṣyun n azahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abenda yerri ɣur Samu, Wahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Waya. Wali, wali, afa. Susem, ma selleɣ. Yak qqaren wihid ṭṭfen-ten sebɛa iqenḍar n lkif. Qlan ddunit. Ah, lukan lliɣ gar-asen wihida, tili ad uɣaleɣ d amilyardir. Zduta, yiwen umuṭu, awen uɣaleɣ dagi deg ukarṭi d tizizwit. Tmenniḍ iman-ik ad tiliḍ akked ibundiyen-agi? Ha? Ad tuɣaleḍ d amilyardir? Teẓriḍ wigi, le dernier deg-sen, si 15 ar 20 sna n lḥebs. Ma tkecmeḍ kan ar lḥebs, ini-as inna-k ad k-ssufeɣ. Tḥesseḍ-iyi, ha? Tugadeḍ ad rebḥeɣ, ha? Nniɣ-am-id déjà zedɣeɣ di Tizi Wezzu. Neɣ tettuḍ? Aya maɛlic. Acḥal akken i d-tenniḍ di leɛmer-im? 50 sna? Maɛlic, mazal-ikem meẓẓiyeḍ. Nekkini sɛiɣ 30. Meɛna aql-i qebleɣ-kem. Nekk kan umi tzemreḍ, yemma tettagadeḍ-tt. Amek? Ttagadeɣ yemma-k? Nekk i yettagaden yemma-k? Acu d yemma-k-agi? Acu teḥseb iman-is? D Ṛebbi neɣ d acu-tt? Aya, kker syagi, kker syagi, aya qad ukermus. Ttagadeɣ yemma-s. Acu d yemma-k-agi? D'accord a Buclaɣem. Mačči yemma-k i ttagadeɣ, amin. La pension i ttagadeɣ. Ugadeɣ ad iruḥ. Teẓriḍ a mmi, baba-k iḥemmel Lulu. Baba-k am umcic. Iḥemmel lḥaǧa ur tesɛi ara iɣsan, ur tesɛi ara les pépins. Par exemple, tasa ḥemmleɣ lbanan, les jus. Ugadeɣ apunsu iruḥ. Uyu, daymen d tilifun, ad twehmeḍ. Sket, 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 atan yeḥma uqeṣṣer. Susem. Ihi, sakin, i tagi tessneḍ akkagi mi theddreḍ? Ad tt-taɣeḍ neɣ tmesxireḍ kan fell-as? C'est bien sûr ad tt-aɣeɣ. Non seulement ad tt-aɣeɣ, yerna ad xedmeɣ tameɣra deg ad rnuɣ tayeḍ dadi, ay aḥbib-iw. Yelha. Abrid di lestad-ik, abrid di lestad-is, bien. Meɛna keččini ur cikkeɣ ara ad tt-txedmeḍ. Ayen ɛni nekk ay yettwaliḍ ur zmireɣ ara ad zewǧeɣ, neɣ acu akka? Axaṭi a Kuku-nneɣ, apṛublem-ik di lmux-ik. I keččini d aṭembur, ur tezmireḍ ad tzewǧeḍ, ur tezmireḍ ad tebruḍ. Cuf, ah. Awi-d ziɣ ad nwali tamdakelt-agi-inek, neɣ tusmeḍ? Atan ǧǧiɣ-k-tt-id mleɣ. Sani-d ziɣ. Ad nwali. Atta. D tagi? Sûr d tagi? Ani tura, Allah ibarek, neɣ ad tewteḍ s tiṭ. Ad tewteḍ s tiṭ tagi. Awexxer ad tt-in akken mula i d-iwet nettat s tiṭ. Teẓriḍ tagini? Ukan ad tt-id-imager ufantôme, ad yerwel ad sen-yini i les fantômes nniḍen ɣur-wat ad tuɣalem ad tkecmem ar uxxam n ɛemmi Rabeḥ. Yella lxuf. Tapupit am tagi ur k-teɛǧib ara dɣa? La, c'est grave, ṣafi. Aẓ-d d acu ak-iniɣ. Ɣas ruḥ awi lweɛda ar Sidi Balwa, mla kan deɛwessu tewwiḍ. Burur, am keččini tessneḍ acu d Sidi Balwa. Sket leɛnaya-k, sket. Wellah ar ttmektayeɣ jidda, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Aǧu kan attan ad d-tekteb message. Tekteb acu ay d-tini da. Acu ak-teqqar akka? Yah, akka ccehṛ ad d-tṣubb. Iya d-tas. Ad d-tas ar uxxam-nneɣ? Ad d-tas, aniwa ara d-tas ihi, s abrid? Ncallah kan lmalaykat d tiɛeẓẓugin ur d-sellent ara. Axaṭer ukan ad d-tas tinna, à la fin du monde, tekfa ddunit. Lḥaṣun ad tt-twaliḍ. Ɣas awi-yas ccahd d akadu. Aǧu kan. Aǧu kan tenna-yi-d ad d-tfeṭṭeɣ iman-nwen, ad txedmeḍ la selfie. Susem tura, kečč dewwer akken aqadum-ik tura. Rǧu mula d-dduɣ, rǧu. Sket, sket, déjà kker sya, kker. Aql-i ruḥeɣ. Kulci mebruk. C'est l'échange contre l'as. Donne. Ihu, tebranchim akk. Ad tǧeɛleḍ acu yezedɣen deg uxxam-agi. Pi. Ab. Txedmeḍ-iyi-d lekwaɣeḍ-nni-k-nni? D ayen tessnem. Ala lekwaɣeḍ. Anda tella la chaîne d baba-twen. D ayagi umi tmeɛneḍ. D acu umi tṣelḥeḍ nniḍen ihi? Seg yewwi-ak-d yiwet lḥaǧa k-tessefṛeḥ mliḥ. D acu-tt? Seg i k-rreɣ tajmilt. Terriḍ-as tajmilt, d Ccix Lḥesnawi. Ay a yelli, ad kem-iḥrez Rebbi, ay a yelli. Teẓriḍ? Ula d kemmini tura mi terriḍ tajmilt i baba-m, mi tebɣiḍ lḥaǧa, ruḥ ar baba-m, balak ad d-truḥeḍ ar ɣur-i. Ay, kemm tettaɣeḍ-d iman-im. Cɛel-iyi-t-id kan amek ileḥḥu. Ay a Silya. Ay acek-it. Yesɛa les joues. Ay acek-it, ay acek-it. Awi-d kan ṭran ad k-t-beddleɣ. Awa xaṭi. Nniɣ-ak awi. Non, wagi d akadu wagi. Teẓriḍ? Ur yettruẓu ur irahen. Am tfunast igujilen. Ya sidi. Wagi d achargeur-ines, ya. Ad tebranchiḍ ar trisiti. Ad s-iniɣ i Minuc, mi netta yessen. Awi-t. Ay a yelli, ruḥ a yelli. Ncallah, acu am d-iniɣ? Ḥareɣ. Ad kem-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ay a yelli. Atni les joues i bɣiɣ. I wagi akka, sselḥut-it kan. Akka. Akka. Ad saliɣ. Makaroni d azeggaɣ. Ah, ṣaḥ, ṣaḥ. Ay acek-it. Ay a yelli, ad k-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. La recette-agi ad tt-seyyiɣ ticki. Wasam, wasam ya. Tuɣaleḍ d taɛeqquct. Ttnadiɣ fell-am deg ṣṣbeḥ ulac-ikem. Dɣa ur tessineḍ ara ad testewtbeḍ, tettdehhimeḍ kan akka am yilef. Iwacu zzɛaf? Kemmini d tapempunt, d kemm i ɣ-ittcebbiḥen axxam. Ih. Ah, wa, kečč, l'affaire-inek louche. Acu teḥwaǧeḍ? Ɣiwel, ur sɛiɣ ara lweqt. Sel-iyi-d, ma d iṣurdiyen, ur sɛiɣ ara. Mačči d idrimen. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, i yi-tefkeḍ numéro-nni n l'avocate. Acu txelɛeḍ? Setta les numéros xfifit. Wellah ma tettsetḥiḍ. Ha? Amek akka ara k-fkeɣ numéro n yelli-s n medden? I kemm ur nettsetḥi ara. I kemmini, amek ara s-tḍeggreḍ lmektub-is kan akka i yelli-s n medden? D aberkan wul-im, a? D lmektub-is. A yemma. Sel-iyi-d tura. Iyumi-yak numéro-ines. Ukan i yi-d-tefkeḍ numéro-ines, ad tt-aɣeɣ, kemmini ass-a ad divorciḍ la deuxième fois, la troisième fois, aql-akem tesɛiḍ l'avocate deg uxxam. D ayagi iyumi tesfilliteḍ, ha? Ay aqadum n bururu, ẓriɣ. Lḥu-yagi fell-i, ah? Ur k-ḥwajeɣ ara. Ruḥ, ɣiwel. Ẓriɣ m-d-iniɣ kemmini, idɣel wul-im. Ɣef wayagi fi tdivorciḍ. Wellah, akk ad txedmeḍ aposter ma tzewǧeḍ. Ad tuɣaleḍ d lkunserv, ad tesseddeḍ deg uxxam. Ça va? Ffeɣ! Dégage akkagi fell-i. Dégage, ah? A bururu, ah? Kullfeɣ-ak Rebbi ay Arezqi. Ah, ad uɣaleɣ d lkunserv. Ad uɣaleɣ ɣer les recettes ay axir. Ay a Wahab a mmi, tameṭṭut-ik d taberkant, tameṭṭut-ik d taberkant, anef-as, anef-as a yemma, anef-as a yemma, nekk ɣur-i d tamarikant ay aɣrib-iw. Yenna a mmi, iwet-ik Rebbi, ulac tamarikant, ulac. Tewwiḍ-iyi-d aɛeqquq-nni. Ɛenqiq udandu. Yemma, yemma. A Sami! Samiya! Aya kan ṭran! Acu ayi, acu? Yenɣa-kem tilifun, seg ma tekkreḍ-d winna. Mi d lawan imensi ad teččem tilifun. Ur walaɣ ara yakk lweqt amek i iɛedda, dayen. Ayɣer akka tettnaɣeḍ kemm akked Amin? Eg Rebbi d lxir daɣen. Mmi-m-agi ur yettsetḥi, ur yettneḥcam. Teẓriḍ acu i yenna? Efk-iyi-d nimiru n lavukat-nni. Wali tura ma iḥṛec ara bu tezrurin. Tferḥeḍ? Ihi ruḥ as-tt-id. A yelli, ala tabugaṭut i ixuṣṣen ad tt-id-rnuɣ i uqerruy-iw. Awal sin ay d-tjebbed dagi lqanun. Akka, tasedda-nni tawḥiḍt, u yerna tiḥdayin tura, neṭqet kan. Ayi, ɛni fell-i la d-theddreḍ waqila? Ah, ttuɣ-kem akk belli ka tebriḍ akken ad d-mɛaneɣ fell-im. Ruḥ, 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 err aman ad ḥmun, ad nesseww imensi, ruḥ. Lqum tura. D ddunit. Mi tura ḥusseɣ-d iman-iw d bnadem. Acu yellan d lɛec, acu daɣ tbluka. Tura dagi. Ah, wah. A Sisi! A Silya! Tenɣiḍ-iyi s usiwel. I leɛnaya-m, atan teḥbes, beddel-itt kan, muqel-itt kan, atan tebluka. Ay. Muqel, ad k-d-mleɣ kan yiwet tikkelt, ah. Ah oui, ah. Teɛyiḍ deg-i, ah. Périmiɣ tura. Mi telliḍ mecṭuḥeɣ, ha? Ttawiɣ-am-d les bonbons, ha? Ha? Refdeɣ-kem, tura dayen. Akka. Ala a baba, d ayen. Axaṭer imagine ur ttiliɣ ara deg uxxam, amek ara txedmeḍ yis, ur tleɛɛbeḍ ara. Mel-iyi-d ihi amek. Acu, s leɛqel. Ur ttazzal ara. Ad tkecmeḍ ar wa, menu. Wagi. S ttawil. Ata. Mi tkecmeḍ ɣur-s, ad textareḍ. D wa. Rǧu. Err-iyi tagi, la moto-agi. Err-iyi tagi teɛjeb-iyi. Ru. Ad tleɛbeḍ le jeu. Ah, ack-itt. Ah. Ata, tkeyyes. Ad t-id-tḍewreḍ akkagi, ad tleɛbeḍ. Voilà, ǧǧet kan akka. Aya, ruḥ, ruḥ tura, ruḥ, ruḥ. Ya la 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 la. Aḥlil a Rebbi, d asuṭi. Tufeg. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelhan ullu, a wi ṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli passi aminu, anef-as ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abenda yerri ɣur-s am Wahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan.